Nawr te, mae'n fis ac yn dymor yr Hydref, sef amser gorau'r flwyddyn I fynd am helfa ffwng a madarch. Ac os ych chi'n ffansio hynny, wel, mae yna helfa wedi drefnu dydd Sadwrn yn ardal Aber Glaslyn. A dyna ble mae Gerallt hyn yma. Di bod yn hel a madarch cyn pawb arall, Gerallt. Nos fe ddau ti? Diolch yn Ngharad, ac mae yna ddigon o fadarch. Mae coedydd Aber Glaslyn yn berwi o fadarch. Da ni yng nghanolfan bywyd gwyllt Glaslyn yma. Diolch i'r gwirfoddolwyr fan hyn am ei croeso, gan I sgwrs fan y ddau yn y funud. Ac yn fan hyn, bydd y daith yn cychwyn dydd Sadwrn dan arweiniad yr arbenigwr Cynan Jones. Eisiau am drofa Cynan ddoe, nid i'r goedwig y gychwyn, ond gan bod Cynan yn arbenigwr ar hela bwyd gwyllt, cychwyn lawr wrth Aber Afon Dwyryd a chwilio am gynwod blasus iawn sy'n tyfu fanno. Las y môr, go iawn de. Ia, yn da di hwnna. Ar ôl blynyddoedd o grwydro'r coedwigoedd, da ni wedi dechrau mynd i'r lan y môr I weld beth sy'n y fanno. Bwydydd am ddim y fanno. A mae hwnna'n un o'r goreuon. Llyseien lan y môr, corn carw'r môr yn Gymraeg, newrach bod chdi wedi weld o fel samffir ar y fwydlan mewn rhai gwestai. Ac mae o'n wych dydi. Mae angen rhywbeth yn efo hwn, dwi'n Oes, mae gennau syniad, ond mae rhaid ni fynd draw I draeth criciath. Tita. Ac ar draeth criciath, mae yna ddigonedd o wichiaid. Y falwen fôr fach flasus a thramod un berwi, Cynan yn cael cyfle I gasglu brysych môr ar ben ucha'r taith. Chydig iawn amser fi hyn angen de? Chydig iawn, chydig munudau, ia. Os di, mae'r cig yma, mae o mor felus, a wedyn mae gen ti'r corn carw. Be arall ges ti wedyn y? Yna ddau fath o frysych môr yna. Mae hynny'n ychwanegu rhywbeth hefyd. Be gai ti well? Ia, wir. Ond de, dwi'n dal I ddeud, mae'n hogiau'r goedwig wyt ti. Ia, mae gynnu. Wrth reddf. Wrth reddf, de. Wana dwi fwy cartrefol pan mae rhywun yn sôn am help bwyd am ddim. Ac I goed hafod garegog ger Namor yr eithon ni, a dyma lle bydd Cynan yn arwain taith hela madarch dydd Sadwrn nesa. Di'n dymor go lew ta? Wedi bod yn gynnar iawn iawn yni. Dyma hi de, air y goedwig Cynan. Y goedwig, ia. Ia, mae'n disgrifiad perffaith y chanterelle ynde. Sy'n enw Ffrengig, ond y girol mae'r Ffrancwyr yn ei galw hi, dwi'n ni'n pam hynny. Ond mae nhw'n y madarch, mae pawb eisiau ei cael I ddweud y gwir. Fel rhai o'r mwyaf blasus sy'n gael yn y coedwigodd yma. Dyma ti'n dda arall. Tyfu'n aml iawn efo'r chanterelle. Yr ffwng y dreinog. Ac fel ti'n gweld yna, biga bach o dan y cap o fyna. A dyna pam ma'n cael alw'n ffwng y dreinog. Ond dwi'n ôl at y Ffrancwyr, Pied de Mouton. O ie. Troed y ddafad. Dwi'n ni'n pam de. Ond dim ots, mae'n flasus dros bennig. O'r Cymro nes at I les. Clyw da ni'n mewn, trwy ganiatad yr ymdderdlaeth genedlaethol ar yr amod bod ni ddim yn rheibio'r goedwig I gyd, ond mae'n neges I bawb, dydy. Yndi. Mae gen I stof, fel gwyddos di. Ie. A dyla ni ddim cynnal tan y goedwig chwaith. Ond y dre'n byw yn ynggroen, de. Na chdi? Mae'n byw a blas. Be di bod yn siomi? Ond un gair sy'n Cynan. Gair I gall, dydy pob madarch ddim yn fwy tadwyll, nad ydych chi'n mynd dweud, fel oedd Cynan a fi fyna. Dyna Gwenan lle mae cael cyngor ac arweiniad gen Wyl Cynan ar daith madarch, taith hela madarch mor ddefnyddiol. Wan ta, dydd Sadwrn, pryd a lle mae'r daith yn cychwyn? Cychwyn o fama, 10 o gloch, canolfan, Pont Croesor, a wedyn mynd mewn ceir erbyn 9:30 I goedlan Hafod Garegog. A wedyn bydd Cynan yna efo'i fasgiad ar gyfer y madarch benwynig a'r fasgiad ar gyfer y madarch I ni fita wedyn. A mae yn bwysig iawn cael arbenigwr yn dweud sy'n medru gwahaniaethu ac arwain pobl, os mae'n faes mor ddiddorol dydy. Yndi, a mae'n faes dyrus iawn hefyd. Y mwyaf lliwgar ydyn nhw, weithiau'r mwyaf peryglus ydyn nhw lle. A mae gyn Cynan straeon am
y cap marwol sy'n codi gwallt penna pobl sy'n dŵad ar y droion yma felly. Gywch ddwrnod diddorol iawn, dwi'n gwybod. Gwyn, o'n i'n sôn bod ni yma yng nghanolfan bwyd gwyllt Glaslyn. Yr adar da ni'n gysylltu fan hyn ydi gwalch y pysgod wan ta. Maen nhw wedi mudo nôl am Africa, ond sut dymor gafon nhw ddyn ni, Gwyn? O, tymor llwyddiannus iawn y dweud o gwir. A ni wedi cael 3 lliw eto y flwyddyn hon. Wedi gwneud 33 ers 2005 ac a ni'n hapus dros ben. Ar ôl yr holl helynt, yr holl waith, chwilio am yr adar, gwarchod yr adar, achos mae'n rhaid i ni sylweddoli, dim jyst y ganolfan ydi o, ond mae yna bobl allan yn fanna trwy'r tymor, trwy'r nos i warchod y nyth ac yn ni'n dibynnu arnyn nhw bob tro. Wel, mae rhai o'r gwirfoddolwyr yn fan hyn ac yn sicr yn heiddi glod. Felly, 10 o gloch dy Sadwrn yn fan hyn wrth bont croeso'r helfa ffwng hefo Cynan Jones. Diolch i chi'ch dau ac eich eitha y gwirfoddolwyr am eich croeso hefyd. Dyna ni, cofiwch yr amser, 10 bore Sadwrn nesa.